بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. Кетген дерсде الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم дегенде тохтагъан эдик, Аллах айтса. مالك يوم الدين. Бюгюн дерсибиз, иншаллах, إياك نعبد وإياك نستعين. Сеннге къуллукъ этебиз, эмда сенден болушлукъ излейбиз, дейди магъанасы, къарачайчагъа кёчюрсек. Алай болады. Аллаху Таала бу сурада, Фатиха сурада, эсгере эсегиз, бу аятха джетгинчи кесини юсюнден хапар айтады. Сёз ючюн, Аллахха болсун махтаула, аламланы иеси Аллахха, джазыкъсыныучу дунияда муслиманны да, гяуурну да, ахыратда энчи муслиманлагъа джазыкъсынмакълы болгъан Аллахха, مالك يوم الدين, къыямат кюнню патчахы Аллахха махтаула болсун деб, аны бу аятха дери Аллаху Таала кесин танытады, ким болгъанын. Бу аятда إياك نعبد وإياك نستعين. Сеннге къуллукъ этебиз, джангыз сеннге къуллукъ этебиз, джангыз сенден болушлукъ излейбиз, дейди магъанасы. Сёз ючюн, араблада предложение башланнган сагъатда кёбюсю глагольный болады предложение. Орусча глагольный деген, глаголдан башланса, къалай айтайым, джолда барама десе да, бизде кёрсе биринчи имя, андан сора глагол барады. Анда биринчи глагол барыб, андан сора имя келеди. Кёбюсюнде араб тилде предложениеле кёбюсю глагольный дейле алагъа. Сёз ючюн, араб тилде جملة فعلية дейле анга. Фиъл да бар, глагол башланнган. Амма бу аятда, айтханыма иги эс бёлюгюз. Бу аятда Аллаху Таала إياك исимден башланады. Имя. Сеннге къуллукъ этебиз, сеннге демейди. Сеннге къуллукъ этебиз. Сенден болушлукъ тилейбиз, деб аны айтады. Араб тилде имя алгъа къачан келеди? Имяны важностин кёргюзтюр ючюн. Башха периодлада глагол использовать этиледи. Например, نعبدك ونستعين дерге боллукъ эди. Сёз ючюн, сеннге къуллукъ этебиз, сенден тилек тилейбиз, сенден болушлукъ излейбиз деген. Амма былайда Аллаху Тааланы тилекни, къуллукъну важности, и тилекни важностин кёргюзтюр ючюн, إياك, сеннге къуллукъ этебиз, сенден болушлукъ тилейбиз. Араб тилде, тафсирде къарагъан сагъатынгда эки араблы бир-бири бла даулашхан этгенди. Сора даулашханларында бири айтхан этгенди, сора бири сыртын буруб кетди тебреген. Айтыргъа, иш болмазын ангылагъанда, даулашхандан хайыр джокъ дегенде, сыртын айланыб кетди тебрегенлейине, إياك أقول, дейди. Сеннге айтама, дейди. أقول لك, арабда обычно говорю тебе деб алай айтылынады, орусча. Айтама сеннге деб. Амма уже подчеркивать этерге излесе, сеннге айтама, дейди. Ол сагъатда ол да не джууаб береди? عنك أعرض. Айтыргъа, сенден сыртым буруб барама мен, дейди. Ол да араб тилде ол использоваться этилмейди. Аллай, редко использоваться этеди. أعرض عنك, дейди арабча. Бу а عنك أعرض. Сенден сыртым буруб барама деб, ол да анга подчеркивает, что сен бла сёлеширге унамагъан. Ол себебден араб тилде Къуран аятлы окъугъан сагъатынгда амалсыз араб тилни билирге керекди, магъанасын ангыларгъа излейсе. Сора терен магъанасына кирирге излеген адам, сёз ючюн, араблада бир джыл, эки джыл арабча сёлеширге юрениб келген, ол джукъ да тюлдю. Араб тилни грамматикасындан хапары болмагъан адам Къуранны магъаналарын, терен магъаналарына кираллыкъ тюлдю. Нек десенг, Къуран тафсир этилген сагъатда, Къуран, хадис, сахабаланы сёзлери, андан сора джукъ табылмаса, Умар не зат дегенди, араб тилге буругъуз деген. Тафсирин ангыларгъа излей эсегиз, араб тилге къайтыгъыз деген. Айтыргъа, Къуранны ол сагъатда ангыласа, араб тилин терен ким ангылаялы эсе, алай. Айтыргъа, Къурандан, хадисден, сахабаланы тафсирлеринден бир джукъ чыкъмаса Къуранны аятында, джукъ табылмай къалса, ол сагъатда тилге бургъанла. Тилни байлыгъы бла чыгъаргъанланы магъанасын. Ол себебден былайда Аллаху Тагъала: «إياك نعبد». Сеннге къуллукъ этебиз деб, алай айтыгъыз дейди. Сеннге къуллукъ этебиз. Подчеркивать этебиз. «إياك» деб исм, имя биринчи келген сагъатда, значит, алайда важностун кёргюзтеди, что именно анга къуллукъ этилгени. Чтениелагъа къайтсакъ, араб тилде учёныйлени кёбюсю, бу чтениеладан хапар айтыб айтайым да, андан сора магъанасына кирирбиз, Аллах айтса. Кёбюсю учёныйле барысы да «и», аны ызындан двойной «й» болады. «И». «إياك». «إياك». Бу бир да важный. Муну айтхан сагъатда, окъугъан сагъатынгда Фатиханы, бу былайда удваивать этериксе обязательно «и»-ни. «إياك». «إياك نعبد وإياك نستعين». Ташдид керекди. Не ючюн? Сёз ючюн, Амр ибн Фаид деб болгъанды. Ол да муфассирди, ол да уллу муфассирледен бири. Амр ибн Фаид айтады, чтениелада «ияка» деб окъулуннган барды, дейди. «Ияка». «Ияка» тюл, «ияка». Сора айтады, «ияка» деб окъулуннганны опасность уллуду, дейди. «Ияка» деб окъуучу болмагъыз. Ол бир Къуртуби айтады аны. Амр ибн Фаид «ияка» деб окъулуннган къираат бар дегенде, «ияка» деб окъулуннганны опасности уллуду, дейди. Нек десенг, «ияка» деб кюннге да айтылынады. «Ияка» деб араб тилде кюннге да айтылынады. Ол себебден «إياك نعبد وإياك نستعين» десенг, кюннге къуллукъ этеме, кюнден тилек тилейме деб алай айтылынады. Магъанасы анга бурулуб кетерге къоркъуу барды, дейди. Андан эсе эм тюзю «إياك», кёбюсю къалай айтхан эсе, алайгъа ташдид этерге кюрешигиз. Андан сора барды, «айяка» деб айтханла барла. «Айяка» деб айтхан мнение ол къарыусуздан къарыусузгъа саналады. Эм къарыусузгъа. Араб тилде «айяка» деб не затха айталла? Барабаннга айталла. «إياك نعبد وإياك نستعين» деб эсе, Аллах кечсин, барабаннга къуллукъ этеме, барабандан тилек тилейме, дейди. Араб тилни байлыгъына къара, сёз ючюн. Бир зат тюрленнгенлигине магъанасы да тюрленнген этеди. Бу тыш магъаналары. «إياك نعبد وإياك نستعين». «إياك نعبد» деген сагъатда имам Гъазалини аллай бир сёзю барды, Аллахны разылыгъы анга болсун. Былайгъа иги эс бериб тынгылагъыз. Биз аятны окъугъан сагъатыбызда «إياك نعبد وإياك نستعين» дейбиз да. Сеннге къуллукъ этебиз, сенден болушлукъ тилейбиз. Я Аллах, сеннге къуллукъ этебиз, я Аллах, сенден болушлукъ тилейбиз деб айтылмайды. Сеннге къуллукъ этебиз. Значит, ол адам сеннге деген сагъатында акъылында хар къуру да Аллах болургъа керекди ол адамны. Хар къуру да Аллах болургъа керекди. Сеннге къуллукъ этеме деген сагъатда. Имам Гъазали айтады, биреулен, дейди, «إياك نعبد» деб айтхан сагъатында акъылында не бар эсе, анга къуллукъ этеди деген. Сёз ючюн, Алхамны окъугъан сагъатда Фатиханы окъуйду. «الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين». Акъылында маллары, не сабийи, не машинасы, не юйю, не рысхысы, не иши, не сатыуу, не алыуу, Аллахдан башха акъылына не келе эсе, анга къуллукъ этгенчады, дейди ол. Бу имам Гъазалини немеси, тафсир этген. Къалгъан муфассирле алай уллу бу затны юсюнде бек ол халда къаты къарамайла, алай болгъанлыкъгъа адам сагъыш этерчады бу затны юсюнде. Аллаху Тагъала, «Эй Аллах, сеннге къуллукъ этеме» деб айтхан болса, мен алай ангылайма, бу аят бла Аллаху Тагъала сынагъан этеди кесини къулларын. Аллаху Тагъалагъа «Сеннге къуллукъ этеме» деген сагъатында эси къаллай бир турады Аллахда. Аллахха намаз этген сагъатда эсинг къаллай бир турады Аллаху Тагъаланы. Эсинг къаллай бир эсе, джюрегинг къаллай бир Аллахха байламлыды. Былайчыкъда кёрюнюб къалады, сёз ючюн. «إياك نعبد» деген сёзде. Сёз ючюн, кёзюгюз, бир аятны юсюнде адам не ары, не бери ауб кетерге да боллукъду, Аллах сакъласын. Ол себебден сагъышыбызны намаз этген сагъатда, Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлайына, намазны ангылагъанынг чакълы бир сеники деген. Айтыргъа, къаллай бир ангылай эсенг, аллай бирди намаз сеннге. Бирине, дейди, джюзде бириди, бирине, дейди, онда бириди, бирине бютюндю, дейди, намаз. Айтыргъа, бютюн намазын ангылагъан этеди. Нек десенг, саулай намазда полностью сагъышы да, джюреги да Аллахда турады. Ол адам керти намаз этеди. Бир къауумла онда бирин этелле, бир къауумла джюзде бирин этелле. Ол себебден хар бирибиз джюзде ненчасын этгенибизни кесибиз биле болурбуз, Аллах айтса. Аллаху Тагъала джюзде джюзюн этгенледен Аллах этсин барысын да. Намаз деген серьёзный зат, орусча айтсакъ. Анга ат башындан къараргъа джарамайды. Аны юсюнден хадислери кёбдю. Бир хадисинде айтады, «الصلاة معراج المؤمن» дегенди да Файгъамбар алейхиссалату уассалам, намаз, дейди, муъмин адамны вознесениясыды, ёсюуюдю, уллу болгъаныды. Айтыргъа, даражалары ёсгениди. Алай айтады. Вознесениясы, дейди, намаз. Сёз ючюн, намазны этген адам керти ёсген этеди. Кеси да Къуранда айтхан сагъатда, «أقم الصلاة», тургъуз намазны, дейди да. Къыл намазны деб айтмайды Аллах Тагъала. «أقم الصلاة» дейди. «وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة». Намазны тургъузтханла, зекятны бергенле. «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». Намазны тургъузтугъуз, эм да зекят беригиз. «ومقيمين الصلاة ومؤتون الزكاة» дейди. Намазны тургъузтуучула, зекятны бериучюле. Къара, хар сёзде керти намазны юсюнден айтылгъан сагъатда намазны тургъузтханла. Тургъузтханла намаз. Ким намаз бла возвышаться эте эсе, ким намаз бла возноситься эте эсе, орусча айтсакъ. А намаз этгенле деб кимге айтады Аллах Тагъала Къуранда? Биз намаз этебиз деб сёлешебиз да. Намаз этгенле деб кимге айтылады? «أرأيت» сураны ким биледи? «أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم». Андан ары? «ولا يحض على طعام المسكين». Дальше. للمصلين. «فويل، فويل للمصلين». Къыйынлыкъ джетгенди мусаллин деген намаз этиучюлеге, дейди. Къыйынлыкъ джетгенди намаз этиучюлеге. «الذين هم عن صلاتهم ساهون». Ала, алалла, дейди, намаз этген сагъатда эслерин намазда бёлмейин къылгъанла. Значит, намазда эсинги бёлмейин къылгъанынг, сен мусаллисе, намаз этиучюсе. Намазда эсинги бёлюб къыла эсенг, намазны тургъузтуучуса сен. Бюгюннге дери эшитгенмисиз быллай зат? Намаз этемисе деб сормазла, намазны тургъузтамыса дерге керек сёз. Намазны тургъузтамыса, намазны ёрге тутамыса, намаз бла ёсемисе, олду магъанасы. Андан ары айтады, «إياك نعبد», сеннге къуллукъ этебиз, дейди, «وإياك نستعين». Джангыз сенден тилек тилейбиз, дейди. «إياك نعبد وإياك نستعين». Сенден тилек тилейбиз, сенден болушлукъ излейбиз. Мен соруу сорама, сёз ючюн. Аллаху Тагъала сенден болушлукъ излейбиз деб алай тилегиз, дейди. Сёз ючюн. Биз къалай ангылайбыз бу аятны магъанасын? Бу аятны магъанасын кёб адамла терсине ангылаб, терсине трактовать этген адамла, группала барла, муну терсине трактовать этген. Сёз ючюн, Аллахдан, мен джангыз Аллахдан тилейме, эм да андан болушлукъ излейме. Тюздю, Аллахдан тилейсе, эм да андан болушлукъ излейсе. Аллахдан башхагъа, Аллахха къуллукъ этеме, Аллахдан болушлукъ излейме. Аллахдан башхагъа къуллукъ этерге эркинлик джокъду, ширкди. Аллахха тенг этерге кишини эркинлик джокъду, сагъышында да, ишинде да. Анга Аллах Тагъала ширк деб айтханды, Аллахха затны тенг этген. Бу эм уллу къыйынлыкъланы бириди. Аллах Тагъала мынга гюнах деб да айтмайды даже. Аллах Тагъала мынга ширк дегенди. Ширк деген ол гюнахдан да уллуду. Аллахдан башхагъа къуллукъ этмек. Аллах Тагъаланы башхагъа, Аллахха тенг этмек. Аллахны сыфатларын башха сыфатлагъа ушатмакъ. Аллах Тагъаланы атларын, аны атрибутларын башха атрибутлагъа ушатмакъ, ол ширкди. Башха затха тенг этмек, ол ширкге саналады. Аны юсюнден кёб зат айтыргъа боллукъду. Бюгюн дерсибиз аны юсюнде болмагъан себебли, муну юсюнден бир кесек дженгилирек ётейик, Аллах айтса. Айтыргъа, эки сёзню ичинде Аллаху Тагъала бла бирге къуллукъ этгенинг, анга тенг этгенинг, анга ушатхан затларынг барысы да ширкдиле. Былайда ангылашдыкъ да, Аллах айтса. Экинчи бёлюмде сенден тилек тилейбиз. Сенден тилек тилейбиз, дейди. Сенден болушлукъ излейбиз, дейди. Болушлукъ излегени Аллаху Тагъаладан абсолютный болушлукъ Аллахданды. Айтыргъа, абсолютный болушлукъ Аллахданды. Ангылай аламысыз абсолютный деген магъанасы? Значит, болушлукъ барысы да Аллахданды. А къуллукъ Аллах Тагъала кесине этилинеди, башхагъа къуллукъ этерге эркинлик бермегенди. Болушлукъну Аллах Тагъала береди, башхагъа берирге да мадар бергенди. Ангылай алабызмы былайын? Сёз ючюн, мен нёгериме келиб, меннге бу затны болуш деб айтхан сагъатымда, былайда ширк бармыды? Джокъ. Джокъду, нек десенг, Аллах эркинлик берген, бир-биринге болуш. «وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Бир-биригизге болушугъуз, дейди, ашхылыкъда, такъуада, дейди, бир-биригизге болушугъуз, болушмагъыз бир-биригизге, дейди, джаулукъда эмда гюнахлыкъда, дейди. Айтыргъа, бир-биринге Болушургъа мадарынг барды. Аллах Таала мадар берген сизге болушургъа, амма къуллукъ этдирирге джангыз кесини сайлагъан. Болушлукъ этдирирге, нёгери болушлукъ этерге да барды, амма болушлукъну анга да этдиртирик Аллах Таала кесиди. Айтыргъа, бу адам кесинден болушлукъ эталлыкъ тюлдю, Аллах анга болушлукъ бермесе. Ангыладыкъмы былайын? Бир адам бир адамгъа болушлукъ этерге мадары джокъду, Аллах анга болушлукъ этмесе. Дагъыда былайда бир момент барды. Аллаху Таала адамгъа къарыуну, Аллаху Таала адамгъа къарыуну аллындан берипми къойгъанды, огъесе хар секундда, хар доля секундда Аллах Таала болушупму турады ол адамгъа? Хар доля секундунда, доля секунддан да азда, андан аз зат болургъа мадар джокъду, Аллах сеннге болушмай турмагъаны заман болмайды. Аллаху Таала сеннге кеченг да, кюнюнг да Аллахны къудретинде джюрюйсе. Кеченг да, кюнюнг да Аллахны къудретинде джюрюйсе. Бир къауум муслиманла айтханла, Аллаху Таала аллында къарыу бергенди да, ол къарыугъа пользоваться этди деген, бу ошибочный, джашла. Бу ошибочныйди, потому что Аллаху Таала берип, анга вмешаться этмегенча алай кёрюнеди. Бу философланы мнениялары, Аристотельни, Сократны, аны кибик къалгъанланы. Керти исламдагъы доводла, Аллаху Таала хар мгновениянгда къатышып турады сени ишлеринге, сеннге болушлукъ берип турады. Сен кёзюнг кёз, хар къымылдатханынгда, хар къолунг кёлтюргенде, хар сёлешгенингде, барысы Аллах Тааланы кючю бар. Аллах Таала сеннге берген къарыудан этесе, Аллах Таала Къуранда айтады, Ясин сурада, эсигизде эсе, أولم يروا أنا وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون, дейди да. Мен, дейди, Аллахны сейирликлеринден, знаменияларындан бири, дейди, сизни, дейди, ичи толуп тургъан бир кемеде тутуп турама, дейди. Аллах Таала айтады, айтыргъа, тенгизге кемени иеди. Кемени юсюнде адамланы тутуп турады. Тутхан этеме, дейди. Ахырында не зат дейди? وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون, дейди. Мен излеген эсем, дейди, излеген эм, дейди, ол сагъатда мен алайда огъуна батдырлыкъ эм, аланы киши спасать эталлыкъ тюл эди, дейди. Значит, сууну, кемени суу кёлтюрюп турмайды. Кемени ким кёлтюрюп турады? Аллах Таала кёлтюрюп турады. Къанатланы хауа кёлтюрюп турмайды, биз сагъыш этгенча. Къанатланы Аллах Таала, къанатланы Аллах тутады хауада. Отну от джандырып бармайды. Аллах Таала отну джандырыр къарыуун бергенди да, аны бла джандырады. Къаллай бир заманда къарыу бериле эсе, аллай бир заманда кюйдюрген этеди. Къачан аны къарыуун алды, ол сагъатда от сеннге джандет болгъан болду, Ибрахим алейхиссаламгъа болгъанча. Къалай дейди? يا نار كوني بردا وسلاما لإبراهيم, дейди да. Эй, от, дейди, Ибрахимни отха атханларында туура джанып тургъан, 3-4 кюнню джандырыпды была, къыздырып, ары тюшгенде кюйюп, кюл болуп къалчы Ибрахим алейхиссалам. Кеси да мындан неме батханла. Катапульта. Катапульта батханла. Отну къатына баралмай, асыры. Сора Ибрахим учуп барып, отну ичине тюшгенде, Аллах Таала отха не зат дейди? Бол, дейди, мамырлыкъ да, эм да сууукъ да Ибрахимге, дейди. Мамырлыкъ деген мирге айтылады орусча. Мир да бол, дейди, анга эм да сууукълукъ бол дегенде, Ибрахим алейхиссалам отну ичине тюшеди. Была да от джукъланырын сакълап туралла. Энди кёсеу болады, Ибрахим табыллыкъ тюлдю деп турсала. От джукъланнган сора къараса, Ибрахим сау-саламат айрычыкъ чыгъып келеди ичинден, отдан. Нек? Аллах Таала отну къарыуун, берген къарыуун алгъан экен. Аллах Таала хар затха вмешивается. Адамны хар мгновениясында, дунияны хар къымылдагъан затына. Къуранда айтады да, Аллах билмегенлей чапракъ тюшмейди, Аллах билмегенлей джюрюй къымылдагъаны, ол болгъаны, бу болгъаны, бир зат болмайды, дейди. Аллахны къудрети болмагъанлай, ол затха къатышмагъанлай, ол затла этилмейдиле. Ангылай алдыкъмы былайын, Аллах айтса? إياك نعبد وإياك نستعين. نستعين. Ийяканы двойной, удваивать этип айтырыкъсыз. Андан сора настаин деген сёзде да къираатлада разница бар. Бир къауумлары окъугъанла, ала, Аль-Асад, Ар-Рабиа, андан сора дагъыда немеде, къираатда, ол племенлени атлары да ала, ала настаин дегеннге нестаин деп окъугъанла. Нестаин. Настаин тюл, нестаин. Бу да чтенияланы бириндеди, племяла бу тилде сёлешген экенле. Ол себепден ол племяда, ол къираатда бар, Аллах айтса, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны заманында окъугъан деп келелле была, нестаин деп. Бир къауумлары яны уаугъа бургъанла. Настаин деб созабыз да биз. إياك نعبد وإياك نستعين деб созабыз. Алайда я бар. Яны угъа буралла да настауин дейле. Настауин. Бу да чтенияланы бириди. Ол себебден иги тынгыласагъыз, джашла, тафсирде, Аллах айтса, сизге Гъарибул Къуран да айтылынныкъды, Тафсирул Къуран да айтылынныкъды, Мушкилатул Къуран да айтылынныкъды, къираатланы да алыб барырбыз, Аллах айтса. Бу немеди, багъалы дерследиле, джашла. Мынга эс, тамбласында бу затланы эшитирмисиз, эшитмезмисиз. Аллах айтса, бара баргъанда, былай да окъулунады, былай да окъулунады, зат деген затла, бу тафсирни общий, объёмный наукасын айтыргъа, къысха халда айтыргъа кюрешебиз, Аллах кеси къабыл этсин. Значит, аллына къарасакъ, ийяка. Айяка деб да окъулмайды, ийяка деб да окъулмайды. Эки къираат барды, амма ала тюзге саналмайды. Настаинге келген сагъатда нестаин деб окъулунады, нестауин деб окъулунады. Но сизге бу билирге керекди, амма былай окъургъа керекди сизге. Нек десенг, къираатладан хапарыгъыз болмагъан ючюн. Аллах Тагъала насыб берсин барыгъызны да Къурандан да, тафсиринден да, къираатындан да, харсындан да, хар затындан да хапарлы болургъа. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.